N zaandila kpe ni m puhi Dagbaŋ zaa naŋgban yini ka zaani platform ŋɔ zuɣu ni n suhu ŋun kam zaa nyɛ movie fan. A yi zuŋɔ ŋuna ni zani kpe ŋɔ m be n yɛli salima yɛltɔɣa baa yɛn baɣisi o mi gari biɛlifu. N nya o video nim paai tiri ka o yɛli yɛltɔɣa zaŋ adiisi bee ka o zaŋ adiisi fans maa bee ka o yɛli yɛltɔɣa n zaŋ jɛndi about o film maa competition shɛli ti zaa ni niŋ maa m ma maa o yɛlimi ni o ni eh, on the 14th ŋɔ ni sinii maa niriba tam bin bɔri m ma bin bɔri ni kama m ma store kama nambɔɣu ni bi gbaai so kam zaa dundɔŋ maa puuni ni film maa concept yi bi chaŋ ti ŋmani m ma o bi lee acti Dagbani sinii n gbaali li din ŋuna Naawuni pa yuti maa Salmaan pay n chɛla Dagbani sinii nim actibu maa ma ni bɔri ni n na yɛli yɛltɔɣa shɛli m bɔŋɔ Salmaanu pay n chɛla Dagbani sinii nim actibu a yi zuŋɔ alahiri ŋɔ di gari asibiri dali n nyɛ o program maa mi bi zaŋ la kpee ni m ma ka tooi filim maa ti di yaɣi. N zaŋ la kpe ni n yɛli salo maa, di tu ni a lihi dibaayi maa because ti yimina with competition. Di tu ni a lihi Salman dini maa ka lihi n dini maa ka nangbankpeeni ŋmaagi m mini o sunsuuni. Di zuɣu ka m bɔri ba a yi lihi Salman dini ka bi lihi n dini, a ku tooi a ku tooi kamani a ku tooi pii ŋun story n niŋ good gari o kpee. A mi yi lihi n dini maa ka bi lihi Salman dini, a ku tooi baŋ ŋun sinii viɛlgiri o kpi so a ku tooi ŋmɛri naŋgban kpeeni viɛnyɛliŋga di zuɣu suhurila fan base maa zaa dimiya suɣulo chɛli ka ti pii tim abɔrimahim chɛli ka ti lihi salimaan dini maa ka kana ti lihi abɔrimahim dini maa o dini maa yɛn niŋ before mani di zuɣu suhurila fan base maa zaa dimiya suɣulo ka n zaa ni kpe ka lahi bɔri ni n kpaŋsi sokam zaa Dimiya suɣulo, dimiya suɣulo, dimiya suɣulo. Timiya abɔrɔmahim zaa fo o premier nim puuni, ka baŋsim bihi ka ti ʒiri chani maa. Ti nyɛ Dagbaŋ i kpaŋ maŋa Northern music shɛm, ti nyɛ in supporti ti Dagbanli yila n-ti paai stage shɛli. Ŋun kam zaa bi paɣi ni fans maa suŋ ti Northern artist ti ŋmala ʒiri. But currently, Naawuni zuɣu yi na bi ti ti time, yi na bi ti actors time. Di zuɣu zumi Naawuni. N zaŋ la kpi ka suhiri ŋun kam zaa nyɛ Northern movie fan bee ŋun kam zaa suhu be Dagbani sinii zuɣu bee ŋun kam zaa nyɛ Dagbana 21st this month ŋɔ. Zumi Naawuni kpɛmiya na Pick Corner Gardens nti nyɛ abɔri mahim. N change mi o, m pa taɣiya. Lala sinii maa chɛmi ka n taɣisi to shɛli ni n dola baa kpɛmiya na ti nya abɔri mahim ni yɛn tum tuun shɛli. Pikona Gardens. And ka ti lahi yɛri so kam zaa di tu ni a yaa nice dressing kana ti malila photo shoot binshɛɣu kam like a ni kuli zani luɣu shɛli polo ŋmaai photo binshɛɣu kam zaa beni mi for that day maa ka lahi mali popcorn and the drinks balibu kam zaa a ni kuli chani ni a niŋ binshɛɣu kam I mean a yɛn kuli chani paaki ni show n ti kuli beni n niŋ binshɛɣu kam zaa a yi kana Pikona Gardens Ti yɛn zalila binshɛɣu kam so ku yina na nice dressing n-ti lihi ti ni yɛn niŋ binshɛɣu maa ka ʒini m-maagi a maŋa n-lihi Dagbani sinii maa viɛnyɛliŋga ka n lee suhu ban kɔhiri drinks maa. A nya film shɛli ti ni niŋ ŋɔ maa dini n-nyɛ kolivaʒia so yaa like ban kɔhiri drinks maa like di tu ni sokam zaa ti maagi film maa puuni ka sokam zaa fo n-ʒini ka nya a bɔrimi ni yɛn zaŋ message shɛli n-zaŋ ti Dagbaŋ nima. Ka yɛn zaŋ last warning ka sali maa ka yɛn zaŋli ti ninvuɣ so yina ban niŋdi online TV maa ni vaa lala guy maa n bɔri ni n zaŋ warning zaŋ ti o o zaŋ sali maa ni ʒili ka sali maa ŋma ʒiri pam ka o tom yɛli ni kaman niŋ poster maa bi maɣisi movie shɛli ni sabi maa a daba la industry maa puuni ya ka a yina ŋun lee miya so bo zuɣu ka a ti yɛn yɛn niŋ kaman maybe n store like n bini maa n post maa bi tam film maa zuɣu a lihila film maa di zuɣu yɛn yɛla mi n team maa kana ti yɛn naa boli ni ti kama ti defend ti poster maa so ti bɛn kana so so bɛn kana ti defend poster maa a bɔhi n tahi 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 ti shɛli A boli sala maa ko ka a ti ʒini ŋma ʒiri, a bɔhi yi tahi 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 ti shɛli, ti bɛn kana zuŋɔ, ti bɛn kana biɛɣuni. Yɛtɔɣa mi ku yɛri yuura, ti ni bibigi a sizuwa, ti mi bibigi a sizuwa, ti yɛn bu a mi. Ma ni ku yɛn yɛla shɛm m-bala. Di zuɣu ti suhuri Dagbaŋ zaa sokam zaa kamina 21st nti nya a bɔri mahim sinii maa. Pahi ya suɣilo n-nya ni yɛn zaŋ binshɛɣu n-suhiri ya mi. Ti suhiri ya mi, zomiya Naawuni, timiya ti time. Di yi tooi bela.